Ара хкы-хкыла аҷкәынцәа аекономикоума, аполитикатә ҭагылазаашьоума, егьи иалацәажәеит. Сара салацәажәар сҭахуп аидеологиа, аԥсуа идеологиа. Ишԥаҟалеи абас, ишԥаҳахьи иахьанӡа абас ҳааратәы? Уи аԥсуаа ус рҳәоит, аҵыхәа узҳәаӡом ахы умҳәакәа. Ҳашԥалагеи? Ҳара ҳнационалтә қәԥара ҳашԥалагеи? Уи раԥхьа иргыланы иҳауит ҳара аҵеицәа Аԥсны азыҳәан зхы ақәызҵоз. Уи уажәы исгәалашәоит, сабду саниазҵаа, иаҳуалуи ҳара аҿар, сабду Баграт саниазҵаа, ус иҳәеит, шәара разҟыс ишәымоуп, иҳәеит, шәыԥсадгьыл, шәыжәлар ирзышәкыр шәыԥсҭазаара. Уи разҟуп, иҳәеит. Уи ашьҭахь разҟны исыман сара Владислав иацәажәара. Аҿар рфонд анеиҿикаа, убра нас еиҳабыс саиҭеит, аицәажәара ҳаман. Сиазҵааит сара, Владислав Григори-иԥа, абри аҿар иаҳуалуи, иҟаҳҵараны иҟои? Ус сеиҳәеит, уара шәшыҷкәынцәаз аибашьра шәалсит. Ишәывыршьааз шәҩызцәа инарымгӡаз нашәыгӡароуп, иҳәеит. Аҳәынҭқарра ргылара шәаҵагылароуп. Убриоуп хықәкыс ишьҭаҳхыз ҳара аҿар уи ашьҭахь. Уи ашьҭахь дысгәаласыршәарц сҭахуп Сергеи Уасил-иԥа. Уи иара иҳәоу убри иажәабжь издыруа рацәаҩуп, аха сара еиҭасҳәап. Ҳазхаҵара аамҭа анааи, убраҟа Москва даннеи, шьоукы, нас, аиҳабацәа ракәӡам, идыргалеит. Уара абри азхаҵара акәӡам, аконфедерациа ҟаҳҵар ҳәа. Иара ус реиҳәеит. Абри ажәалагала ҳәаны ажәлар ирылало ихы амырхәоит. Аԥсҭазаара ирҭаӡом аԥсадгьыл аҟны. Убри аҟынтә сара, иҳәеит, амҩақәа сыԥшааит Владимир Владимирович иахь, Медведев Сергеи Анатольевич иахь, срацәажәеит, Дмитрий Анатольевич иахь, срацәажәеит, ҳҿахәы иҳәеит, ҳаилыркаартә аԥсуаа иаҳхаагаз зегьы ҳҿахәы ҳәаны, нас азхаҵарагьы ааит. Ҳара ҳҭагылазаашьа абыржәы, аҷкәынцәа, абригьы зхысҳәаауа ыҟоуп. Абра еиҭа аҭоурыхтә епизодк сҳәоит. Сергеи Мирон-иԥа иацы ус иҳәеит, 19-тәи ашәышықәсаан агха ҳахьит ҳәа. Уара иаҭәасымшьеит, Сергеи Мирон-иԥа. Уара аҭоурых ус акәӡам ишцоз. Ҳара ҳабацәа 1810 шықәсазы Аԥсны аҳра Урыстәыла аимпериа иалалеит. Урҭ рыбзоурала 30 шықәса Аԥсны еиқәырханы иҟан. Аха агәаҟра абаҟалеи? Агәаҟра аныҟалаз иара дахыргеит 65 шықәса рзы. Аԥсны ҳпроблема еиҭазҳәо уаҩ дҳамоуӡеит. Инеины Аԥсны, Урыстәыла аҳрахь днеины аԥсуаа ртәы зҳәо ауаҩы даныҟамлалак, нас ажәларгьы ыӡуеит. Ҳара ҳабацәа ибзианы иааргон, избанзар иҳаман ауаа ҳпроблемақәа еиҭазҳәоз. Уи даныҟамлалак, амилаҭ ыӡуеит. Еибахо. Еибахо. Абри сазааиуеит уажәы. Са сиазҵаар сҭахуп. Уажәы апротокол ҳаҟәыҵып, уара. Урыстәыла 24 иқәгылара. Аԥсны афырхацәа 30-ҩык еиҳаны, 60-ҩык иреиҳаны рнапы аҵарҩит. Аинтеллигенциа, аԥсуа жәлар, араионқәа зегьы аԥсуа жәлар, уи иҳәеит, урҭ ракәӡам, иҳәеит, нас, уи урҭ рышьҭахь игылоу ауаа роуп, иҳәеит, аҳәаанырцәынтәи уи дзырҟаҵаз, уара ужәлар зегьы еицҿакны иаҳҭахӡам рҳәоит, уара уи чарҳәароуп, сара усазҵаар. Урыстәылатәи ателехәаԥшра адунеи зегьы иахьырбо аԥсуаа рыцәгьаҳәара, уи аҭоурых аҿы сазааиуеит, ижәбо. Аԥсуаа рҿахәы уҳәароуп уара. Аԥсуаа ухьчароуп. Уи ацымхәра, аԥсуаа рыцәгьаҳәара, абарҭ ауаа ушьҭа убранӡа ҳнеигеит. Шәазхәыцыр сҭахуп зегьы. Ҳара аветеранцәа, ҳара ҳабџьар шьҭыхла анышьҭаҳх, ҳтәыла ҳахьчеит, аха ҳара иҟаҳҵаз иахьа алыҵ Урыстәыла рыбџьар мчқәа ара иҟами? НАТО ааҳмышьҭит уара абра. Ҳара ҳоума иахьа Урыстәылан иаҿагылоу? Ҳара ҳабзоуралоуп иахьа Урыстәыла аполитика Кавказ иаҳа амчра ауртә изыҟала. Избанзар, аиеи, уи шаҟантә Гал ахҭысқәа, Гелаев иоума, ҽакума, ҽакума, ҳара Аԥсны ахьчара Урыстәыла изеиӷьуп. Ҳәарас иаҭахуи, ҳара уи ашьҭахь иҳауит ауаа ҳҿахәы зҳәо, ҳацәгьа зымҳәо, зхахьы изго, ажәлар рпроблемақәа зхахьы изго ауаҩы. Убри аҟынтә сара ус еилыскаауеит, уара, шьоукы аҷкәынцәагьы ушьҭа иалагоит иҳадҵаало. Уара абри абас дшәыԥхьаӡозар иҟашәҵои? Шәаԥхьа иҟашәҵои? Абра ус ҳазхәыцроуп. Ҳара ажәлар рымч алоуп зегь шыҟалаз. Иахьа аԥсуаа ҳаиқәзырхоз, ара аиҳабацәагьы шәтәоуп, ижәдыруеит, зегьы ажәлар еизаны дара рыԥсҭазаара рыӡбон. Ажәлар еизаҳгароуп. Ажәлар еизганы абри ауаҩы иахьа иахагылоу изҵаара рыӡбароуп. Убри аҟынтә абра аҷкәынцәа аилацәажәара иҳамаз ала, ажәлар реизгара напы ҳаркуеит. Ԥсыхәа ҳамаӡам, амилаҭ еиқәырхатәуп. Убри аҟынтә иахьарнахыс абра нас ҳгәаанагара еицҿакны иҟоуп, аҷкәынцәа иаԥхьоит. Аха абра сара исҳәарц исҭаху, абра аҷкәынцәагьы ирҳәеит, ибзианы ирҳәеит. Ҳара аԥеиԥш бзиа ҳамоуп. Ҳара абас иҳамоу амилаҭ, аветеранцәа роума, аҿар роума, абра схы аазырԥшыз аԥсуа интеллигенциа саашәыхәаԥшуп. Абри зегьы, ҳамчқәа зегьы еилаҵаны, Аԥсны ҳахьчартә, ԥхьаҟа иаҳгартә алшара ӷәӷәа ҳамоуп. Аха ҳаиҭазҳәо ауаҩы дҳауроуп, ҳаиҭазҳәо. Ҳпроблемақәа урҭ ауаа иахьа Урыстәыла иахагылоу Путин уи ажәлар маҷқәа дырзыҟоуп. Ажәлар маҷқәа рпроблемақәа еиликаауеит. Убри ҳхы иҳархәароуп. Ацәгьаҳәара ацымхәра ҳаиҭазҳәо, ԥхьаҟа ҳазго. Убри аҟынтә ҳара ҳԥеиԥшгьы бзиоуп, аха абыржәы абри аҭагылазаашьа ҳалҵырц азыҳәан, абраҟа иаҳԥырхагоу иахьатәи амчра иахагылоу ауаа, абарҭ рызҵаара ӡбатәуп. Мамзар аԥсуа жәлари Урыстәылеи ҳусқәа еиҳа еицәартәуеит ушьҭа. Ушьҭа Гурам Џьотаевич ус иҳәеит, аамҭа ҳамаӡам, мызқәак рыла иӡбатәуп уи. Уажәы асааҭ ала аамҭа цоит. Ес-сааҭк абарҭ ауаа ҳара ҳахьнарго даара ажәлар аџьамыӷәа иҭадыргылар ҟалоит. Убри аҟынтә сара ажәлар рахь схы нарханы исҳәарц исҭаху, ҳара ажәлар ҳразҵаауеит, ақыҭақәа ҳрылалоит, ақалақьқәа ҳрылалоит, ҳаицәажәап. Зегьы ҳаицҿакны ажәлар еизара ҟаҳҵап. Убраҟа акәаԥгьы ҳаргылап.